ในครั้งที่3นี้เราจะพูดกันโดยหัวข้อว่าอานาปานสติคืออะไรขอท่านทราบโดยหลักทั่วๆไปว่าไอ้ระบบวิปัสสนาระบบของวิปัสสนามีมากหลายระบบมากมายหลายระบบชื่อต่างๆกันแต่เราชอบระบบที่เรียกว่าอานาปานสติเป็นระบบที่พระพุทธเจ้าท่านแนะไว้ให้เดี๋ยวนี้มันมีวิปัสสนาระบบอาจารย์ชื่อนั้นอาจารย์ชื่อนี้อาจารย์ชื่อนั้นทั่วไปหมดระบบพม่าระบบลังการะบบอะไรต่างๆเราไม่รู้ไม่ชี้สนใจแต่ระบบอานาปานสติเรียกว่าอานาปานสติเป็นระบบของพระพุทธเจ้าไม่ใช่ของสวนโมกแต่ว่าสวนโมกรับเอามาใช้แล้วก็เผยแผ่สั่งสอนต่อไปนี่ขอเสนอคำว่าอานาปานสติเป็นชื่อของระบบวิปัสสนาระบบหนึ่งที่ใช้อยู่ในสวนโมก In today's talk, the third lecture of this course, I'd like to speak on the topic of what Anapanasati is. Anapanasati, or mindfulness of breathing, is something that I would like to discuss here. There are many methods or techniques of vipassana, and mindfulness of breathing is one of them. But more than that, mindfulness of breathing is a technique which the Buddha himself practiced and advised for others to follow. Nowadays, there are a number of meditation systems or techniques named after this teacher or that teacher. So-and-so's vipassana, his or her vipassana, Burmese vipassana, Sri Lankan vipassana, or what have you. Here at Suan Mok, we use the Buddha's vipassana, or mindfulness of breathing. Don't say that this is Suan Mok's vipassana, because all we're doing here is following what the Buddha taught. This is something that we consider most appropriate, and it works very well. And therefore we're happy to do our best to help you to understand what Anapanasati is. It's not Suan Mok's form of vipassana. It's merely the Buddha's form of vipassana, and Suan Mok is just helping to make it known. ความหมายของคำว่าอานาปานสตินั้นดูจะยังเข้าใจกันไม่ค่อยจะสมบูรณ์คือมักจะพูดกันว่า mindfulness on breathing mindfulness on breathing อย่างนี้ไม่สมบูรณ์ ที่สมบูรณ์นั่นคือว่า mindfulness on some natural truth at every stroke of breathing คือกำหนดสัจธรรมความจริงข้อใดข้อหนึ่งที่เป็นสัจธรรมอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออก ไอ้สิ่งที่กำหนดนั้นเปลี่ยนได้ไปตามลำดับแต่โดยเหตุที่กำหนดอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกจึงเรียกว่า
อานาปานสติ The meaning of the word Anapanasati is often not completely understood, not understood in its fullest sense. Very often we hear it merely called mindfulness on breathing or mindfulness of breathing. But this, though it's a handy translation, does not express the full meaning of Anapanasati. A better and more complete definition is to study some natural truth with every stroke of the breathing, to note, to study, to investigate a certain truth of nature while breathing in and breathing out. This is a more full and complete explanation of what Anapanasati is. If you understand this, you'll see that the various natural truths which can be examined can change. We can study a number of them successively, following a natural development in evolution. But what is common and basic to the entire practice is that this occurs while being aware, being mindful of the breath, the breathing in and out. เพื่อเข้าใจง่ายๆก็จะพูดว่า เมื่อท่านคิดถึงบ้านของท่านที่ยุโรปหรืออเมริกาคิดถึงบ้านอยู่ทุกครั้งที่หายใจเข้าออกนั่นก็เรียกว่าอานาปานสติได้เหมือนกัน แต่มันไม่เกี่ยวกับธรรมะแต่ก็เรียกว่าอานาปานสติกำหนดคิดมีสติเพ่งถึงสิ่งใดสิ่งหนึ่งอยู่ทุกหายใจเข้าออกก็เรียกอานาปานสติคิดถึงลูกคิดถึงเมียคิดถึงบ้านคิดถึงเรือนที่อยู่ทางข้างหลังนั่นก็เรียกอานาปานสติได้นี่เอาความหมายในข้อที่ว่ามันเพ่งสติมันเพ่งกำหนดอยู่ที่สิ่งใดสิ่งหนึ่งทุกครั้งที่หายใจเข้าออกก็เรียกอานาปานสติทั้งหมด So Anapanasati is to examine a natural truth with every stroke of the breathing. For example, one could think of one's mother or home while breathing in and out. That could be called Anapanasati just as well. The thing is that thinking about your mother or home is not really the study of an important natural truth. And so this isn't one of the more useful forms of Anapanasati. But it would still be called Anapanasati just the same, because something is focused upon, noted, where sati directs attention to something while breathing in and breathing out. And so we could still call that Anapanasati. วิธีปฏิบัติที่เรียกว่าอานาปานสติก็ยังมีแบบสั้นๆแบบง่ายๆไม่สมบูรณ์อยู่อีกหลายแบบที่เรามันเลือกเอาแบบที่มันสมบูรณ์ดังนั้นมันจึงยาวหน่อยมากหน่อยสมบูรณ์เช่นอานาปานสติ16ขั้นนี่บางคนก็สั่นหัวบอกไม่ไหวมากนักยาวนักหรือว่าเกินความจำเป็นถูกแล้วมันอาจจะเกินความจำเป็นสำหรับบางคนแต่ถ้าผู้ที่ต้องการจะศึกษาอย่างสมบูรณ์แล้วมันพอดีคือถ้าเทคนิคของมันสมบูรณ์แล้วมันจะต้องมีเป็น16ขั้นอย่างนี้เป็นธรรมดาถ้าสนใจความสมบูรณ์ก็ต้องอดทนที่จะศึกษาหรือปฏิบัติกันให้มันครบทั้งระบบของมันคือ16ขั้น
There are many other kinds of incomplete or overly simplified methods of practicing Anapanasati. There are quite a few of them, and we're not particularly interested at them. But there is one method of practice which the Buddha taught, which is complete. Some people, and this is the method that is complete and is composed of 16 steps. There are some people who complain that this is too much. It's too much for them to handle. They can't quite understand it. It takes too long. It's too complicated, or something like that. And this may be true for some people, that this complete practice of 16 steps is more than they're up to. But for anyone who is genuinely interested in a comprehensive and complete understanding of Dhamma, of nature, these 16 steps are not too much, they're not excessive or very complex. In fact, they're just right. The 16 steps is complete. It covers everything that needs to be covered without anything extra. And so therefore it is very complete and appropriate for anyone who desires a full understanding of Dhamma. It may take a little time and effort to study this technique and then to practice it. But nonetheless, if one does that correctly, then one will have a very full understanding of Dhamma. And so we will take the time and put in the necessary effort in order to understand Anapanasati in the complete method of practice. ทีนี้ก็มีปัญหาอีกอย่างหนึ่งคือบางคนยึดมั่นยึดติดในคำว่าสติปัฏฐานอย่างเดียวมากเกินไปแล้วก็เลยเข้าใจว่าอานาปานสตินี่ไม่เกี่ยวกับสติปัฏฐานนั่นก็เลยปฏิเสธเสียก็มีในประเทศพม่าในประเทศลังกาเนี่ยยึดคำว่าสติปัฏฐานมากแล้วก็ไปยึดเอาสติปัฏฐานในทีฆนิกายซึ่งไม่มีอะไรมีแต่ชื่อมีแต่รายการชื่อบัญชีหางว่าว ชื่อธรรมะมากมายเป็นหมวดไม่มีการปฏิบัติเลยนั่นก็เรียกว่าสติปัฏฐานนั่นเอาไปปรับพอเป็นเครื่องปฏิบัติอย่างนั้นอย่างนี้เป็นระแบบขึ้นมาก็เรียกว่าแบบสติปัฏฐานแล้วก็กล่าวปฏิเสธหรือรังเกียจแบบอานาปานสติว่าเป็นคนละแบบที่จริงอานาปานสตินั่นแหละคือหัวใจของสติปัฏฐานของสติปัฏฐานทั้ง16ขั้นนั่นแหละคือการปฏิบัติโดยตรงไม่ใช่มีแต่รายชื่อธรรมะเหมือนในมหาสติปัฏฐานนั้นขออย่าได้เข้าใจผิดว่ามันเป็นคนละแบบจนถึงกับว่าไม่สนใจอานาปานสติแล้วหาว่าผิดด้วยเพราะไม่ใช่สติปัฏฐานนี่เป็นเข้าใจผิดอย่างยิ่งอานาปานสติคือหัวใจของสติปัฏฐานทั้ง4ในรูปของการปฏิบัติ Before we go into the method of practicing Anapanasati, we would like to discuss an all too common misunderstanding. There are many people who hold very much to what is called the Satipatthana, or the foundations of sati, the foundations of mindfulness. These are the body, the feelings, the mind,
and Dhamma, or truth. There are these four foundations on which mindfulness must be established, and then each of these foundations is to be contemplated. Especially in Burma and Sri Lanka, a great deal of importance is given to the Satipatthana in a way that overlooks certain very important points. It's not quite understood fully. In going a bit overboard in their excitement about the Satipatthana, they go so far as to claim that Anapanasati, or mindfulness of breathing in and out, has nothing to do with these four foundations of mindfulness, and that Anapanasati is wrong, that it is an incorrect form of practice, and that their way of practice is correct. This shows that there is not a very full understanding of either Anapanasati or the four foundations of mindfulness. What seems to happen is that too much emphasis is given to a certain discourse supposedly given by the Buddha that is recorded in the Digha Nikaya, or the long collection of discourses. There is one sutta or discourse there called the Great Satipatthana Sutta. And this is often taken as the basis of practice. However, if we examine this discourse, it is merely a catalog of various things or dhammas which ought to be studied or which might be studied. It's merely a list or catalog. It doesn't really say anything about how to practice. It is not a method or system of practice, but just a long list of things. Very long, containing many things which we don't absolutely have to be concerned with. And by giving so much importance to this list of things and saying this is what the four foundations of mindfulness are about, and this is what meditation is about, they don't even notice that mindfulness of breathing, or Anapanasati, is in fact the heart of these four foundations of mindfulness. Because in mindfulness of breathing, these four foundations are all perfected through the complete practice of Anapanasati. And so this is why we use mindfulness of breathing, because it completes these four foundations in a very effective, efficient, and systematic way, where no time is wasted on superfluous things. เราเสียเวลาพิจารณ์คำว่าสติปัฏฐานกับอานาปานสตินี่ก็เพื่อจะให้หมดความเข้าใจผิดจนไม่สนใจของอีกฝ่ายหนึ่งเนี่ยนั่นขอให้เข้าใจถูกต้องว่าจะเรียกว่าสติปัฏฐานก็ตามจะเรียกอานาปานสติก็ตามมันมีสี่หัวข้อทั้งนั้นแหละมีกายมีเวทนามีจิตมีธรรมแต่ในมหาสติปัฏฐานสูตรนั้นไม่ได้บอกวิธีปฏิบัติบอกแต่ชื่อธรรมะแล้วขยายออกไปเช่นเรื่องกายนี่ขยายเป็นเรื่องซากศพเป็นเรื่องสติสัมปชัญญะอิริยาบถหลายอย่างจนจำไม่หวาดไหวมันมีแต่ชื่อของธรรมะทั้งสี่หัวข้อเนี่ยส่วนในอานาปานสตินี้แสดงการปฏิบัติสี่หัวข้อติดต่อกันสัมพันธ์กันติดต่อกันปฏิบัติครบ16ขั้นแล้วก็มีสติปัฏฐานหัวใจโดยสมบูรณ์สรุปความว่าสติปัฏฐานพระสูตรเนี่ย
นี่แต่บัญชีรายชื่อส่วนอานาปานสติสูตรเนี่ยมีวิธีปฏิบัติแสดงไว้ชัดเฉพาะ4อย่างนี้เท่านั้นเรื่องอื่นไม่ได้พูด We need to take some time to clear up this misunderstanding about the 4 foundations of mindfulness and mindfulness of breathing, so that we will be interested in the correct form of practice. Whether we talk about or whether we call meditation Anapanasati or Anapanasati meditation or Satipatthana meditation, whatever we call it, if it is correct, it will cover 4 main topics. It will cover 4 things, which are body, feelings or vedana, mind or mind state, and then dhamma, natural truth. These are the 4 bases that must be covered by any correct meditation. Now, if we look to that sutta called the Foundations of Mindfulness discourse, we find nothing but this very long list of different names. There's these names such as for meditation on the body. There can be contemplation of corpses, contemplation of parts of the body, contemplation of different body postures, and so forth. There's a whole list of things there, but it really doesn't tell you how to do it or what to do with them. It's a nice list, but it is not a system of practice. However, if we examine the discourse on mindfulness of breathing from the middle length saying, the Majjhima Nikaya, we find that not only is there a list of things which need to be studied, but it is not a very long list. It's sufficient, but it's not this long catalog of things. Even more important, there is a definite and clear progression from one step to the next. They're not just thrown in together in a big mess, but there is linkage from one developing into the next, into the next, into the next, which provides a clear system of practice. And in that system of practice, the 4 foundations of mindfulness are complete. They're all covered, they're all practiced fully and perfected. So please be aware of this important difference so that one's practice is complete. And we'll examine all these 4 things, body, feelings, mind, and dhamma, which need to be studied. ถ้าบางคนเห็นว่า16 ขั้นมันมากเกินไป ก็ไม่เป็นไรก็ย่อให้เหลือเพียงสัก2 ขั้นก็ยังได้คือทำจิตเป็นสมาธิพอสมควรเป็นสมาธิพอสมควรแล้วก็ข้ามไปพิจารณาอนิจจังทุกขังอนัตตาเลย2 ขั้นเท่านี้ถ้าทำอยู่ทุกหายใจเข้าออกก็เรียกว่าอานาปานสติได้เหมือนกันถ้าไม่ชอบสมบูรณ์แบบ16 ขั้นหรือเห็นว่ามันเป็นหลักวิชามากไปเป็นเทคนิคสำหรับการศึกษาละเอียดมากเกินไปเอาเพียง2 ขั้นก็ได้ทำสมาธิทำจิตให้เป็นสมาธิโดยวิธีกำหนดลมหายใจเนี่ยพอสมควรเห็นว่าเป็นสมาธิพอสมควรก็ไปพิจารณาทุกสิ่งที่เรารู้สึกที่เรารู้จักให้เห็นว่ามันเป็นไม่เที่ยงอย่างไรเป็นทุกข์อย่างไรเป็นอนัตตาอย่างไรเท่านี้ก็พอจะได้พ้นตามความปรารถนาได้เหมือนกันคือปล่อยวางไม่ยึดมั่นถือมั่นไปตามลำดับแล้วก็หมดกิเลสหมดความยึดมั่นเมื่อเห็นอนิจจังทุกขัง
อนัตตาถึงที่สุดเพราะฉะนั้นท่านจะเอาเพียงสั้นๆอย่างนี้ก็ได้แต่ว่าเราต้องการจะให้เข้าใจสมบูรณ์แบบเราจึงพูดเต็มที่คือ16ขั้นแล้วเมื่อท่านเข้าใจเต็มที่ดี16ขั้นแล้วท่านไปย่อเอาเองไปทำให้มันน้อยลงตามที่ท่านจะพอใจนี่คือความมุ่งหมายของการอธิบายในที่นี้อธิบายโดยสมบูรณ์แล้วท่านก็ไปย่อเอาเองตามที่ท่านจะพอใจจะเหลือสัก2ขั้นหรือ5ขั้นก็ได้แล้วแต่พอใจ If you're intimidated by the number 16, if it seems too much or too complicated for you, then at least for the time being, it's possible to condense it down to 2 steps, if that will be more comfortable and easy for you to understand. If we want, we can summarize the 16 steps as merely 2 steps. The first step is by developing sufficient samadhi, by concentrating the mind to an adequate level. And then with that samadhi, jumping to the vipassana aspect of meditation and examining all the various things that are experienced in the mind, examining all these things as impermanent, unsatisfactory, and not self or egoless. If this is more in line with what you're interested in at this time, then it can be quite useful and will bring benefits and results appropriate to your intention, motivation, and hope. And if it is practiced fully and diligently, it will lead to the goals of practice that all meditators are aiming for, which is the letting go, the releasing of attachment. And through even practicing these 2 steps, this 2-step summary, one can realize the letting go of different phenomena so that the mind is less and less attached. And this process can carry on until there is no attachment or suffering remaining whatsoever. However, our method of explanation here is to explain the full 16 steps so that you will have a complete understanding of that approach to meditation practice. The full 16 steps is not lacking in anything, and so we would like to explain it to you. Then later, if you would like to condense it a bit according to your own needs and wishes, then you can do that. But we'd like you to begin with a proper understanding of the complete practice. เอาล่ะเป็นนั้นว่าเราจะศึกษา อธิบายกันให้สมบูรณ์ในแบบ16ขั้นถ้ามันจะแสดงความลับของธรรมชาติในแง่ของวิทยาศาสตร์อย่างหนึ่งให้รู้จักสิ่งเหล่านี้ดีที่สุดที่รู้จักสิ่งที่เรียกว่ากายเวทนาและจิตและธรรมอย่างดีที่สุดอย่างสมบูรณ์แบบที่สุดในแง่ของธรรมชาติวิทยาในแง่ของวิทยาศาสตร์ที่จะควบคุมมันอะไรนี้ศึกษาครบถ้วนสมบูรณ์ทั้ง16ขั้นและท่านก็ไปตัดเอาเองเลือกเอาเองปฏิบัติเพียง2ขั้น3ขั้นให้เหลือเพียง2ขั้น3ขั้น5ขั้นแล้วแต่จะพอใจแต่ว่าในโอกาสนี้จะขออธิบายครบทั้ง16ขั้นอย่างสมบูรณ์แบบ So in the 2-step approach, the mind develops sufficient samadhi on using the breathing and then examines different phenomena as impermanent, unsatisfactory, and not self.
while breathing in and out. But in the full 16-step method, we take a very scientific approach to the study of nature. There are 4 essential aspects of nature or topics that need to be studied. These are the body, feelings, vedana, mind, chitta, and dhamma. These, through the practice of Anapanasati, will be examined and contemplated in the best possible way, so that a complete and full understanding of them is developed. In this way, through understanding these 4 bases of nature, we have a very comprehensive understanding of nature and life. This approach is very scientific. It's based on experimentation and direct experience, and it also doesn't waste any time. And so after we explain all 16 steps, if you'd like to condense it down to 5 steps, 4 steps, or 3 steps, that's up to you. But to do so properly, you need to understand these 16 steps first. สำหรับ16 ขั้นก็แบ่งออกเป็น4 หมวด หมวดละ4 ขั้นตามหลักเดิม4 หมวดก็คือหมวดกาย หมวดเวทนา หมวดจิต หมวดธรรม ทีนี้พูดถึงหมวดกาย หมวดกายอย่างแรกที่สุดท่านก็จะต้องศึกษาให้รู้จักลมหายใจลมหายใจสรุปความว่ารู้เรื่องของลมหายใจลักษณะอย่างไรมีอิทธิพลอย่างไรรู้ดีทั้งลมหายใจสั้นลมหายใจยาวลมหายใจหยาบลมหายใจละเอียดลมหายใจฟุ้งซ่านลมหายใจสงบระงับให้รู้จักลมหายใจในทุกแง่ทุกมุมให้ถูกต้องเรียกรวมๆสั้นๆว่าท่านจะต้องมีปราณะอย่างถูกต้องปราณะนี่เป็นภาษาสันสกฤตหรือปานะในภาษาบาลีธรรมดาคำนี้หมายถึงชีวิตหรือสิ่งที่หล่อเลี้ยงชีวิตปราณะหายใจเข้าออกเนี่ยก็หมายถึงชีวิตคือสิ่งหล่อเลี้ยงชีวิตต้องรู้จักมันอย่างถูกต้องให้มีปราณะอย่างถูกต้องเราก็จะมีชีวิตที่ถูกต้องจึงต้องศึกษาเรื่องลมหายใจ In these 16 steps, they can be grouped into 4 groups, each group having 4 steps. The first group is the body. The second are vedana, feelings. Third, mind, chitta. And fourth, dhamma. These are the 4 groups, each one made up of 4 steps. In the first group, concerned with body, we examine the breathing. The breathing is a very important aspect of the body which we need to understand. And so we study the breathing until we have a correct understanding of various necessary things related to the breath. Basically, we need to know the characteristic or nature of the breath, the characteristics or natures of the breath, and the influence that these various kinds of breath have upon the body. So we need to know the characteristics and the influence of the different kinds of breathing, which are long breathing,
and short breathing, coarse breathing and fine breathing, agitated or restless breathing, and calm, peaceful breathing. These are various kinds of breathing that need to be examined, so we see their characteristics and the influence that each kind of breath has. This knowledge must be correct. This means that we understand them properly, not with any misconceptions or delusions. And this depends on direct experience of these things, not thinking about them. We can summarize what takes place in this, with using the breath in this way, as developing correct prana. Prana is a Sanskrit word. The Pali word is pana. Prana means either life or that which sustains life. Prana. And if this first group of steps is practiced correctly and sufficiently, then the prana will be correct. And then our life will be correct through understanding the breath. The breath is that which sustains life. And so prana can essentially mean the breathing. And by learning what correct breathing is, as we have explained, then prana will be correct. This is the first group of steps, those which are concerned with the body.ในอินเดียโยคะอย่างอินเดียทุกแบบมีหลายอย่างหลายสิบอย่างโยคะนั่นโยคะนี่ทุกโยคะจะมี การฝึกเกี่ยวกับปราณะเนี่ยทุกแบบเลยไม่ว่าโยคะแบบไหน ก็เรียกว่าปราณายามะแปลว่าการบังคับปราณะเมื่อสามารถบังคับปราณะนี่ก็ไม่ใช่บังคับชีวิตเมื่อปราณะเข้าไปเราเรียกว่าอานะเมื่อปราณะออกมาเราเรียกว่าอาปานะมารวมกันเป็นอานาปานะคือปราณที่เข้าไปกับปราณที่ออกมาสามารถควบคุมปราณะก็คือสามารถควบคุมสิ่งที่เข้าไปหล่อเลี้ยงชีวิตแล้วก็ได้มีชีวิตที่กำลังสดชื่นกำลังเหมาะสมที่จะศึกษาที่จะปฏิบัติแม้ในพุทธศาสนานี่ก็เหมือนกันจะเห็นได้ว่าเอาเรื่องปราณายามะเนี่ยมาใช้เป็นเรื่องแรกข้อแรกของอานาปานสติซึ่งไม่ผิดหลักซึ่งไม่แพ้ระบบไหนระบบโยคะไหนแล้วเอามาทำให้ดีกว่าซะด้วยโดยระบบกายานุปัสสนาเนี่ยเราเอาเรื่องปราณายามะของโยคะทั้งหลายอินเดียมาทำให้ดีที่สุดที่เหมาะที่จะใช้นั่นเราจึงมีแบบฝึกหัดเรียกว่ากายานุปัสสนานี่เป็นข้อแรก In India, in all the very many different yogic systems, each one gives a great deal of attention to the prana. And there you can find in all the different systems some form of pranayama, which is control of the prana. In the various systems, the prana is the yogi learns how to control the prana so that life is very fresh, very alive, and very healthy. Now, when the prana comes in, this is called ana. When prana goes out, that is called apana.
put them together and we have Anapana, the prana coming in and out. The controlling of this is pranayama. In Anapanasati, the various systems of pranayama have been sort of summarized, or the best of each is taken, and so that we have a very exquisite form of pranayama, of controlling the breathing. Not in any forceful way, but through a very natural development of knowledge and understanding of it. So in this way, the prana is brought under control, this thing which sustains and nurtures life, which supports life, is made balanced and very much under control. And in this way, life is very healthy, fresh, alive. The sort of life that is appropriate for spiritual practice, the kind of life which is capable and able to do the various spiritual practices which are necessary. This occurs in the first group of steps of Anapanasati. This is a very exquisite form of pranayama. You can't find a better form of pranayama anywhere. This makes up the first group of steps, which are called Kayanupassana, or contemplation of the body. สังเกตดูให้ดีก็จะเห็นว่าไอ้ปราณะมันเป็นสิ่งจำเป็นถ้าขาดปราณะแล้วก็ชีวิตก็ดับ จะเรียกว่ามันเป็นเครื่องหล่อเลี้ยงชีวิตแท้ๆแต่บางทีก็เรียกว่าชีวิตตัวเองก็มีชีวิตในแง่ของบอดี้ของฟิสิกอลนี่มันขึ้นอยู่กับปราณะหรือลมหายใจเราจึงมีการแบ่งแยกว่าเป็นปราณะบอดี้คือกายลมหายใจและflesh body คือกายเนื้อหนังเรามีกายเนื้อหนังนี่แล้วก็หล่อเลี้ยงอยู่ด้วยกายลมหรือปราณะถ้าเราปรับปรุงมันให้ดีมีปราณะที่ดีที่สงบระงับมันก็ให้flesh body ที่ดีที่สงบระงับมันก็สามารถที่จะทำให้เกิดความสงบระงับที่สุดแก่ชีวิตนี้นี่เราจึงต้องรู้เรื่องกายทั้งสองกายแล้วก็ทำมันให้ดีจนมีความสงบระงับดีคำว่าดีในที่นี้คือเหมาะสมที่จะใช้การงานทำหน้าที่ใช้ในการทำหน้าที่ในการงานของมันข้อสุดท้ายเรียกว่าทำกายสังขารให้สงบระงับก็คือทำให้สิ่งที่หล่อเลี้ยงกายนี่ให้สงบระงับมันจะมีความสงบระงับขึ้นในร่างกายนี้ซึ่งรู้สึกได้ด้วยจิตจิตก็เป็นสงบระงับไปด้วยก็เป็นจิตที่จะทำหน้าที่ได้ดีต่อไปนี่เรื่องของกายเนี่ยมันมีอย่างนี้ ท่านจะไม่ต้องการรู้ถึงอย่างนี้ก็ตามใจแต่ว่าความจริงมันมีอย่างนี้รู้ก็ไม่เสียหายยิ่งดียิ่งมีประโยชน์มันจะสามารถจัดทำให้ชีวิตนี่มันดีที่สุดได้เราจึงต้องมีความรู้เรื่องกายเป็นข้อแรกหมวดแรก Prana is something absolutely necessary. If there's no prana, there's no life. If we lose the prana, then life ends. And so for this reason, sometimes prana just means life, or at least the physical side of life. Or else prana can be that which sustains and supports life. Either way, the prana is very important
and very necessary. Now, if we study the prana, we can notice two things. One we would call the prana body, or the breath body. And then there is the flesh body. The flesh body is the muscles, blood, bones, and all this part of the body. And then there is the breath body. It's not like this little man walking around or anything shaped like the human body, but it's just what we can call the breathing, the prana body. These two are interrelated and interdependent. And if we study them, we will see that the prana body conditions the flesh, physical body. That the influence of the breathing has a variety of effects upon the rest of the body. If the breathing is calmed, then the flesh body also calms. And so by calming the breath in the best way possible, then the flesh body is also calmed in the best way possible. Now what we mean here by best is that it achieves a state that is, or condition that is most appropriate for the work that needs to be done. And so in meditation, we develop this calmness to the best and most appropriate form for the meditation work that we are doing. This is what can be done by understanding the influence of the body conditioner, or the breathing, that which conditions, influences, and brings about change in the body. If we understand that in how it does that conditioning, that influencing of the body, then both of them can be calmed down to achieve to bring the breathing body, the prana body, and the flesh body to that very good state in which it is able to do the work that needs to be done. สรุปความสั้นๆก็ว่าไอ้ปราณโบดี มันคือสิ่งที่ปรุงแต่ง fresh body ปราณ body ปรุงแต่ง fresh body นี่ความจริงของธรรมชาติขอศึกษาธรรมชาติอันลึกซึ้งนี้ปรุงแต่งนี่ภาษาบาลีเรียกว่าสังขารสังขาระปราณ body เป็นสังขาระต่อ fresh body ดูจะตรงกับคำว่า conditioner ปราณ body เป็น conditioner of fresh body จงรู้จักว่ามันสองกายสองชั้นไอ้กายที่เรารู้จักกันโดยมากคือ fresh body แต่เราไม่ค่อยจะรู้จักไอ้ปราณ body ทั้งการรู้จักปราณ body เนี่ยสำคัญมากเพราะเราอาจจะทำให้มี conditioner ที่ดีต่อ fresh body วิชาปราณายามะนี่ในอินเดียถือว่าเป็นวิชาจำเป็นสูงสุดที่จะต้องศึกษาแล้วก็มีอธิบายต่างๆกันไม่เหมือนกันทีเดียวแต่ละสำนักก็มีคำว่าปราณ body ในความหมายของตนแต่ในที่สุดมันก็คือว่าให้ปราณายามะนะเรียกชื่อเดียวกันแต่อธิบายต่างๆกันตามแบบของตนแต่ในที่สุดมันก็คือควบคุมไอ้ปราณ body ให้ได้ให้มา condition fresh body ชนิดที่เราต้องการท่านจงศึกษาลมหายใจให้ดีให้ใช้มันให้เป็นประโยชน์ในการ condition fresh body เราไม่สามารถจะ
ควบคุม stretch body โดยตรงได้ไม่ทำไม่ได้แล้วก็ทำโดยอ้อมคือควบคุม prana body ศึกษา prana body ควบคุม prana body ได้แล้วมันก็เท่ากับควบคุม stretch body ได้ตามที่เราต้องการคือให้มันสงบระงับได้ All over India, they have been teaching this subject of pranayama, or control of the breathing. This is considered a very high, important, and necessary subject of study. The different centers have taught it in different ways according to their own understanding and practice. But in essence, it comes down to being able to control the breathing and thereby master the body through doing so. In understanding the relationship between the prana body and the flesh body, this becomes possible. By studying this more and more in sufficient detail and understanding the truth of this through experience rather than mere intellectual theory, then it becomes possible to influence the conditioning of the body. We say that the breathing or the prana is the conditioner, the thing that conditions, which influences, which brings about change, which causes change in the body. So another name for the breath or prana is the body conditioner. The Pali word for this is kaya sankhara. Sankhara means to condition or the thing that conditions. So the breathing is the thing that conditions the body. Now, it's not possible to directly control the body in the way we need to master it at this point. What we need is to get the body, to have the body in a very, very calm, relaxed state. This is the condition necessary for further development in meditation. Now, this cannot be brought about directly, but this condition or state of the body, a very calmed, relaxed state, can be reached indirectly by using the prana. By calming the breathing, the body, the flesh body, is in turn calmed. And then this achieves what we need to achieve. It's not controlling the body directly, and it's not a kind of control that is forced or that can occur without proper understanding. But with patient practice and learning, it becomes possible to calm the breathing in order to calm the body. This is a very exalted form of pranayama. รวมความว่าหมวดแรกเกี่ยวกับร่างกายสองอย่าง prana body flesh body เรามีความรู้จนควบคุมได้แล้วก็จะได้จัดให้มันมีร่างกายที่ดีพร้อมที่จะให้จิตเป็นสมาธิแล้วทั้งร่างกายและทั้งจิตนี้ก็พร้อมที่จะปฏิบัติหน้าที่นี่คือหมวดที่หนึ่งคือหมวดกายมีลักษณะอย่างนี้มีความมุ่งหมายอย่างนี้มีการปฏิบัติอย่างนี้ขอให้ท่านสังเกตดูให้ดีว่าจำเป็นหรือไม่จำเป็นคุ้มค่าเวลาที่จะศึกษาหรือไม่คุ้มค่านั่นถ้าเห็นว่ามันดีที่สุดคุ้มค่าแล้วก็ตั้งใจพยายามศึกษาปฏิบัติให้ได้จะมีปรานายามะที่ดีที่สุดของพุทธศาสนาในการปฏิบัติวิปัสสนาภาวนา
Now we can bring this all together in saying that what we've said so far has to do with the body. The prana body and the flesh body are all aspects of the body, this physical side of life. And by studying this body in the two aspects of the prana body and the flesh body and their interrelationship, it is possible to bring the body into the state necessary for the mind to become concentrated. Unless the body is very relaxed and peaceful, the mind will not concentrate. So to achieve samadhi, we need to use the breathing to calm down the flesh body. This is done in the way we have described. And when the body has been adequately relaxed and quieted, then the mind will be ready to continue with the business of vipassana meditation. Both the body and the mind are brought into the best possible state and condition for continuing with the vipassana practice. This is the highest form of pranayama in Buddhism. And we can summarize it all as saying kayanupassana, the contemplation of the body, which makes up the first group of steps of Anapanasati. ขอสรุปสั้นๆอีกครั้งหนึ่งว่าหมวดที่หนึ่งกายานุปัสสนานั้นคือการเตรียมกายและจิตให้พร้อมที่จะทำหน้าที่การเตรียมกายและจิตให้พร้อมที่จะทำหน้าที่นี่คือใจความของหมวดที่หนึ่งกายานุปัสสนา To repeat once again, the essence of this first group of steps is to prepare the body and mind for further practice. This step of contemplation of the body is for the purpose of preparing the body and mind for further development in meditation. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่สองหมวดเวทนานุปัสสนาหมวดที่สองเกี่ยวกับเวทนาเวทนานี่ เคยแปลกันว่า feeling หรืออะไรก็ไปคิดดูให้เข้าใจคำว่าเวทนาในความรู้สึกที่พอใจหรือไม่พอใจหรือไม่แน่ว่าจะพอใจหรือไม่พอใจเรียกว่าสุขเวทนาทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาเราจะต้องรู้จักสิ่งนี้ในฐานะเป็นมารร้าย นึกไม่ออกว่าจะใช้คำใดดีเป็นมารร้ายคือสิ่งเลวร้ายหรือต้นเหตุแห่งวิกฤตการณ์ทั้งปวงเราเป็นทาสของเวทนาเนี่ยคุณเข้าใจดีว่าทุกคนเนี่ยเป็นทาสของเวทนาแล้วแต่เวทนานะมันจะบังคับให้คุณทำอะไรทุกขเวทนาบังคับให้แสวงหาให้ทำไปตามแบบพอใจทุกขเวทนาก็บังคับให้ต่อสู้ให้ทำลายให้ไปตามที่มันเป็นทุกขเวทนาอทุกขมสุขเวทนาก็ทำให้สงสัยผัวพันไม่อาจจะจากไปวนเวียนอยู่ที่นั่นเดี๋ยวนี้เราเป็นทาสของเวทนากันทั้งโลกทั้งโลกเป็นทาสของเวทนาด้วยสิ่งมีชีวิตทั้งหมดก็แล้วกันเดรัจฉานก็ได้ต่อต้นไม้ด้วยมันเป็นทาสของเวทนาจิตมันเป็นไปตามหน้าของเวทนามันทำตามความต้องการของเวทนาตามความหมายของเวทนาโดยทางตัณหามีเวทนาแล้วก็มีตัณหาก็บังคับให้ทำโลกอยู่ใต้การบังคับของสิ่งที่เรียกว่าเวทนาทุกคนทำงานหาเงินก็เพื่อสุขเวทนาทั้งนั้นแหละไม่ได้เพื่ออย่างอื่นเลย
ทีนี้เวทนานี่มันเป็นนายเหนือเราและเป็นมารร้ายที่ทำให้ยุ่งเหยิงให้ลำบากให้ยุ่งยากเราจะต้องรู้จักเวทนานี่จึงมาเป็นข้อที่สองที่จะต้องรู้จักในเรื่องของอานาปานสติ The second group of steps are based upon the Vedana, which we usually translate feelings. What we need to do now, after the first group, is to understand the Vedana feelings as the evil and dangerous demons that they really are. We're not quite sure how to describe them, but if we use the words evil, wicked, and dangerous, demons, then you'll begin to see the aspect that they need to be seen in. What we mean by calling them evil demons is that they have a very powerful control over us and our lives. So powerful that we might say that we are all slaves to the Vedana. The entire world is enslaved to the Vedana. This may sound crazy to you, but if you examine the matter carefully, you'll see that it's true. All the various things that creatures are doing in this world are being done because of the Vedana. All the very many crises that we encounter in our lives are caused by the Vedana. Find any problem in your life and you'll see Vedana somewhere in the roots of that problem. For example, all the searching and working you do in order to get money and possessions is merely to bring yourself happiness. Happiness is one kind of Vedana. We usually call it pleasant feeling. Pleasant, agreeable feeling. Happiness, joy, bliss, ecstasy, rapture, these kind of feelings. Think of all the work and sweat, toil and trouble you go through in order to get some of these pleasant and agreeable feelings. Or all the trouble you do to avoid the other kind of feeling, unpleasant, disagreeable feeling, pain and all that. And then there is all the confusion caused in our lives by uncertain feeling. We have pleasant feelings, unpleasant feelings, and there is a feeling that is uncertainty whether to be pleased or displeased. These kind of feelings have incredible power over our lives. If you start to watch how the mind works and how you behave, you'll see that all your behaviors are motivated by these feelings. These feelings concoct or brew up into craving and desire, which further leads to the various activities of body, speech, and mind. Until we understand these evil, dangerous demons, we are their slaves. Pleasant, unpleasant, and uncertain feelings will be controlling us and leading us around by our noses. Only by getting to the bottom of them and understanding them in meditation can we get out from under this powerful mastery which the feelings, the Vedana, have over our minds. And in this way, the world and all these modern wonders that are now being designed to bring us pleasant feelings and free us from unpleasant feelings. By understanding this, we can also free the world from this slavery to the Vedana. ท่านทั้งหลายมาจากยุโรปมาจากอเมริกามาสวนโมกเพื่อแสวงหาปัจจัยเพื่อสุขเวทนาจริงหรือไม่คิดดูเมื่อท่านอยู่ที่ยุโรปอเมริกาท่านก็ทำงานเพื่อหล่อเลี้ยงสุขเวทนาท่านมาสวนโมกก็แสวงหาปัจจัยหรือเครื่องมือ
เพื่อจะได้รับสุขเวทนาเราเป็นทาสของเวทนาสุขเวทนาโดยเฉพาะอยู่ตลอดเวลาเดี๋ยวนี้เราต้องการจะรู้เรื่องเวทนาให้ดีเราจะควบคุมเวทนานั้นเราจึงศึกษาอานาปานสติหมวดที่2เกี่ยวกับเวทนา You've all come from around the world to Thailand in search of pleasant feelings. You came to Suan Mok looking for pleasant feelings of one sort or another, looking for some methods or tools in which to acquire pleasant feelings. We're all slaves to these feelings, most of all to pleasant, agreeable feelings. In order to get control over the feelings rather than be enslaved to them, we will study the second group of steps of Anapanasati, that group of steps which is concerned with Vedana, the feelings. ในบาลีเรียกเวทนาว่า conditioner of the mind จิตตสังขาระ conditioner of the mind นั่นคือเวทนา mind นี่ที่มันเป็นความคิดความอยากความต้องการเราก็ทนไม่ได้เราก็ต้องคิดต้องทำไปตามอำนาจความต้องการของเวทนาหรือความหมายของเวทนาเราไม่เป็นอิสระแก่ตัวเราตกอยู่ใต้อำนาจของเวทนาบังคับให้ทำบังคับทางจิตบังคับจิตปรุงแต่งจิตให้คิดให้ทำไปตามอำนาจของเวทนาเราไม่เป็นอิสระแก่ตัวเดี๋ยวนี้เราจะรู้จักเวทนาให้ดีจะไม่ยอมให้มันบังคับ อย่างที่ไม่มีขอบเขตหรือให้มันเป็นทาสของเวทนาไปเสียตลอดเวลาจะบังคับให้อยู่แต่ในทางแห่งความถูกต้องความพอดีความไม่เป็นทุกข์เราจึงต้องรู้จักเวทนาแล้วเราก็เลยเอาเวทนาชั้นสูงสุดเวทนาชั้นเลิศซับไลท์สเกลของเวทนานี่มาก็คือเวทนาที่เกิดจากสมาธิถ้าเราควบคุมเวทนาสูงสุดนี้ได้เวทนาเล็กๆน้อยๆเวทนาเด็กๆเราก็ควบคุมได้ถ้าเรามาทำให้เกิดสมาธิให้เกิดเวทนาชั้นสูงสุดและจัดการกับมันให้ได้ควบคุมกับมันให้ได้ในเวทนาชั้นสูงสุดเราก็จะมีอำนาจเนื้อเวทนาทั้งปวงทุกอย่างทุกประการนี่เราจึงต้องฝึกเวทนานุปัสสนา In Pali, the Vedana are also called the mind conditioner. The same way the breath conditions, influence, and affects the body, the feelings do the same thing to the mind. Specifically, what we mean is that the feelings give rise to certain kinds of thought and behavior, mental behavior, according to the meaning and influence of those feelings. Pleasant feelings, unpleasant feelings will condition certain kinds of thinking, desires, cravings, and attachments in the mind. This is a very powerful process, and we're all enslaved to it. We don't have any control over it because we don't yet know how it works. We've fallen under the power of these feelings, and so they condition the mind to think in this way or that way. All the kind of thoughts going through your mind are happening because of the power of the Vedana. And if you'd like to get some control over that thinking, it's necessary to understand and master the Vedana. Now, there are all kinds of different levels and variations on the three basic Vedana. If we take the highest, most sublime type of Vedana and study that,
and get out from under its power so that we have some control over it, then none of the other Vedana will be any problem. So if we can work with the highest kind of Vedana, we can get control over all the Vedana. And so in Anapanasati, in this second group of steps, we take the very, very blissful and pleasant feelings that arise with samadhi, with very deep concentration, and we learn to get out from under their power so that these very pleasant feelings no longer have the ability to condition the mind in this way or that. In this way, the mind becomes free of not only these very sublime feelings, but all other kinds of feeling as well. So in the second group of steps of mindfulness of breathing, we use the very, very happy and pleasant feelings that come out of deep concentration in order to get control over all the feelings. ขอให้ท่านมองให้เห็นว่าบรรดาสุขเวทนาแล้วไม่มีเวทนาไหนจะสูงสุดไปกว่านี้สูงสุดของสุขเวทนานั้นก็คือเวทนาที่เกิดมาจากสมาธิเวทนาอาจจะเกิดมาจากกามารมณ์เกิดมาจากชีวิตฟุ่มเฟือยเลคเชอรัสสิ่งอะไรต่างๆอำนาจวาสนาสมบัติภัสถานก็มีสุขเวทนาได้แต่สุขเวทนาเหล่านั้นไม่สูงเท่าสุขเวทนาที่เกิดมาจากสมาธิถ้าเรามันได้สุขเวทนาที่เกิดจากสมาธิแล้วเราก็เรียกว่าได้จัดการกับสิ่งสูงสุดกำหนดปัญหาสำหรับเวทนาที่เหลือนอกจากนั้นนั่นขอให้เราได้พบกับเวทนาที่สูงสุดและเอาชนะมันให้ได้นี่คือความมุ่งหมายของการปฏิบัติอานาปานสติข้อที่สองหมวดที่สอง If you look, you'll see that the highest form of happy feeling is that which arises from deep concentration. Their happy feelings come from many different things. These pleasant feelings arise with sex, with various sensual pleasures, eating, living a luxurious life. But these various kinds of happiness cannot compare with the very sublime joy that arises when the mind is in deep concentration. Even when the mind is just beginning to get concentrated, we still begin to experience a taste of this very sublime happiness. This is the highest form of pleasant feeling that there is. And so in the second group of steps of mindfulness of breathing, we get out from under its control. We become free of the influence of these very happy feelings. So please practice very diligently in order to experience this highest, most sublime form of feeling, and then practice in order to be free from its ability and power over your mind. ถ้าเราบังคับเวทนาชั้นสูงสุดได้เราก็บังคับเวทนาชั้นต่ำๆได้ถ้าเราบังคับเวทนาที่มันยากลำบากได้แล้วก็บังคับเวทนาที่ง่ายๆต่ำๆได้ดังนั้นจึงได้พยายามขอร้องให้พยายามเข้าถึงเวทนาสูงสุดคือเวทนาที่เกิดมาจากสมาธิแล้วเอามาเป็นบทเรียนสำหรับเอาชนะให้ได้เอาชนะให้ได้ถ้าเอาชนะเวทนานี้ได้แล้วจะชนะเวทนาทั้งปวงควรจะลองไหมควรจะอดทนไหมควรจะยอมเสียเวลาไหม If we can defeat the highest form of happiness, then we can defeat all the different kinds of feeling. So please apply yourself very strongly to the development of samadhi. Use
Anapanasati in order to develop this very deep samadhi, or concentration in which the mind is pure, stable, and active, in order to fully experience this most exalted of pleasant feelings which arises from the state of concentration. And then, once experiencing this feeling, defeat it, wrestle with it until it no longer has you in its grip, but you have it in its grip. Are you willing to put forth the time and effort? Are you willing to endure difficulties, some pains, some frustration? Will you put forth the necessary time and work in order to fully experience this highest of feelings? Are you willing to do, are you open to the possibility of developing samadhi? And then not settling just for those pleasant feelings that arise, but then facing these and defeating them so that the mind is raised and developed to an even higher level of freedom and understanding. We hope that you are willing to do this work, that you will be committed and apply yourself to this very important business of the second group of steps of Anapanasati. ที่นี่มันอาจจะเป็นเรื่องน่าขบขันหรือเป็นเรื่องตลกไปก็ได้คือว่าเราพยายามจนได้เวทนาชั้นสูงสุดเวทนาชั้นสูงสุดแต่ว่าแทนที่จะเอามาเสวยมาชิมมาดื่มมาอร่อยกับมันกลับเอามาเพื่อฆ่ามันเสียเพื่อทำลายมันเสียเพื่อควบคุมมันเสียท่านบางคนอาจจะเห็นว่าเป็นเรื่องขันหรือเป็นเรื่องตลกไปซะแล้วที่อุตส่าห์แสวงหาเวทนาสูงสุดมาได้แล้วเอามาเพื่อฆ่าเสียเพื่อทำลายเสียเพื่อควบคุมเสียข้อนี้ก็ขอให้เข้าใจถูกต้องการฆ่าเวทนาเสียนั่นกลับได้สิ่งที่ดีกว่านั้นสิ่งที่ดีกว่าเวทนาชนิดนั้นคือจะได้ไอ้เวทนาชนิดอย่างอื่นที่สูงที่จะไม่เรียกว่าเวทนาล่ะเป็นนิพพานเป็น emancipation เป็นอะไรทำนองนั้นอย่าเห็นเป็นเรื่องขันหรือเรื่องตลกที่หาเวทนามาเพื่อจัดการฆ่ามันเสีย Now you might think this sounds a bit funny or goofy to go through all this work to experience to realize these very pleasant feelings, these highest kinds of feeling, and then immediately get rid of them, destroy them, kill them, bring them under control. It may make you laugh to think about going through all this work and then instead of enjoying the benefits of the labors or the fruit of all that labor, then to just destroy it all, destroy all those pleasant feelings by bringing them under control. It's necessary for you to understand the reason for this. In order for the mind to develop, we have to develop that concentration, and these feelings inevitably come from that. But if we just wallow in those very pleasant feelings, the mind stops developing, and we get stuck on that level. And so for this reason, once the mind has reached that level, we destroy, we kill, we get control over those happy feelings in order that the mind can develop further and experience something even better. We might not really call that a feeling, but we would call it emancipation or nibbana. So in order to truly emancipate the mind, we have to destroy those very blissful feelings that we have worked so hard for. But this is the way it has to go for the mind to become free. ทีนี้เราก็มาถึงหมวดที่สามจิตตานุปัสสนาหมวดนี้มีความมุ่งหมายจะรู้จักจิตทุกชนิด จิตแต่ละอย่างเป็นอย่างไร
แล้วก็เราก็ฝึกบังคับจิตให้เป็นไปแต่ในทางที่ควรจะมีจะเป็นให้จิตบริสุทธิ์ให้จิตตั้งมั่นให้จิตเป็นแอคทีฟให้ได้จิตชนิดที่เหมาะแก่การที่จะทำหน้าที่อันสูงสุดทำหน้าที่ต่อไปจนเอาชนะความทุกข์ได้ข้อนี้เราจะศึกษาเรื่องจิตจนสามารถบังคับจิตอยู่ในอำนาจของเราแล้วก็ใช้จิตชนิดนั้นให้ทำหน้าที่ที่ควรจะทำต่อไปจนถึงหน้าที่ขั้นสูงสุดนี่คือหมวดที่3ของอานาปานสติ And next we come to the third group of steps which have to do with the citta, the mind heart. The mind has been developing all along, and now after becoming free of the Vedana, it needs to continue progressing. And the work to do in this third group is to examine the different states of mind, the different forms of consciousness, to examine these very, very carefully in order to discover the state of mind that is most appropriate for the work that will follow after doing this group of steps. So in the third group, we examine a variety of states of mind and find that state of mind which is most appropriate for the work of vipassana which follows. By discovering this state and then having the ability to keep the mind in this state of consciousness, meaning that the mind has control over these states, then the mind will be able to remain in the condition most suitable for the work that comes later. And so this is what takes place in the third group of steps. ทีนี้ก็มาถึงหมวดที่4ธรรมานุปัสสนารู้จักความจริงของทุกสิ่งที่เราเป็นธาตุของมันนี่มีความหมายสำคัญมากเดี๋ยวนี้เรากำลัง attach ต่อสิ่งใดเราเป็นธาตุของสิ่งนั้นเดี๋ยวนี้เราจะมารู้จักความจริงของสิ่งที่เราเป็นธาตุของมันเพื่อจะเลิกความเป็นธาตุกันเสียทีนี่ความหมายอันสำคัญสรุปสั้นที่สุดของธรรมานุปัสสนารู้ความจริงของสิ่งที่เรา attach อยู่เรารู้ความจริงจนหลุดจาก attach จนไม่มี attach ไม่ attachment นี่ข้อที่หมวดที่4คือธรรมานุปัสสนา And now once the mind is in that most appropriate state, we come to the fourth group of steps, which is called Dhammanupassana, or contemplation of Dhamma. The essence of this group of steps is that we examine the things to which we are enslaved until we see their truth. There are things which the mind is attached to, enslaved to, stuck in, and it is necessary to contemplate these various things until seeing their truth. Through perceiving the fundamental truth of these objects of attachment, the mind is able to let go of them. It is no longer attached and becomes free through non-attachment. So this, studying the truth, the natural truth of these objects of attachment, is the essence of the fourth group. ซึ่งตอนนี้ท่านก็เริ่มนึกถึงสิ่งที่เคยได้ยินได้ฟังมาแล้วว่า three characteristics of all phenomena อนิจจังทุกขังอนัตตาศึกษาเรื่อยๆไปให้รู้ความหมายของอนิจจังทุกขังอนัตตามันเป็นลักษณะของสิ่งที่เรากำลัง attach อยู่ทีนี้พอเราเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตา attachment ก็เริ่มละลายเริ่มคลายออกจนหมดไป
หมดปัญหาก็หมดไม่มี attachment ก็ไม่มีความทุกข์ใดๆเราก็รู้ว่าเดี๋ยวนี้เราก็ฟรีแล้วนี่ความหมายของขั้นที่หมวดที่สี่ของอานาปานสติคือธรรมานุปัสสนาสติปัฏฐาน This is probably caused you to remember something that we've already mentioned a few times, which are the three characteristics of phenomena. All phenomena are impermanent, unsatisfactory, and not self, or the Pali words are anicca, dukkha, anatta. These are the three fundamental characteristics of all phenomena, of all conditioned things. To fully realize these characteristics of any phenomena will automatically end attachment to that phenomenon. Hey! นั่งก่อนไปBy realizing the three characteristics of impermanence, unsatisfactoriness, and not self, we let go, the mind lets go and ceases to attach to that phenomena. And as the impermanence, unsatisfactoriness, and selflessness of phenomena is realized more and more, the state is realized where there is no more attachment to anything. Then the mind is released. It has gone beyond all attachment. It is completely free and liberated. This is the meaning of the fourth group of steps, Dhammanupassana Satipatthana, the contemplation of Dhamma, foundation of mindfulness. และเป็นนั้นว่าเราได้พูดถึงอานาปานสติวิปัสสนาว่าคืออะไรมาพอสมควรแล้วที่รายละเอียดว่าทำอย่างไรโดยรายละเอียดนี่เราไว้พูดกันวันหลังก็ได้ในรูปของการถามตอบจะง่ายกว่านี่โดยหลักใหญ่ๆเป็นอย่างนี้โดยรายละเอียดว่าทำอย่างไรเฉพาะข้อนั้นเราไว้พูดกันอย่างถามตอบในวันหลังจะดีกว่าเอาเป็นว่าเรารู้จักอานาปานสติวิปัสสนาสำหรับจะขจัดปัญหาทั้งปวงไม่เป็นทาสสิ่งต่างๆในโลกอีกต่อไปจะมีชีวิตอยู่อย่างสงบเย็น blissfulness อย่างยิ่งในชีวิตนี้มีความเย็นนี่คือผลของมันสิ่งที่จะให้ความเย็นแก่ชีวิตเป็นชีวิตเย็นคือวิปัสสนาโดยอานาปานสติเป็นหลักแล้วก็ขอยุติการบรรยายในวันนี้ไว้เพียงเท่านี้ And so now we've explained the practice of Anapanasati Vipassana, or mindfulness of breathing insight meditation. Through this practice of noting various truths of nature while breathing in and out, the mind is freed from slavery or attachment to all things. Through this practice, which remember always occurs while breathing in and out, while being mindful of the in-breathing and out-breathing, the mind becomes freed and emancipated. This is the overview which explains the basic things which need to occur in the complete practice of mindfulness of breathing. As for further details,
especially questions about how to practice the various steps, that will have to wait until a later time. If it is appropriate, there will be an opportunity possibly for questions and answers regarding such details. But for now, we'll have to end at this point. We hope that you have now a comprehensive overview and understanding of the four basic things that need to be studied, and then the angles and approaches of how to study and use them. These are the body, the feelings, mind, and Dhamma. This can all be done using Anapanasati as one's form of insight meditation, as was taught by the Buddha. Thank you.